Ama ti mo photo name dak ber tekleng de lapu bang. Pu bang de. Lapu bang de mo photo name ba lapu ta ber no. Video on elo. Okay. La, de. Sa bang cherai nulu ma ong na. Di. Video si lang menko. Asa me uthai chekleng de. Sarita pasta ba. Ameng chakle bote. Ason amung kiri ta nelitum joi ke joi phang sito sarmar sarthe atum ta chepedukpik, chepalakpik, lapen kiri kelam ta nelitum joi ke joi phang pensi arnam. La amen kesung an amung kesung an arnam atum cherap ketudun pensi nelitum ason amung kiri ta joi ke joi phang lo, lapen humut bukan anta nelitum mesen me-et lo, biang khin porjonto ta nelitum mesen si chetheklong sarlo. Lasi nelitum kedo-an arat anta nelitum ju-et jun-et, terawan rubawan bak keron anta nelitum chibhong chihuri tame ingsamjin tame nelitum. Lasi ju-et jun-et aphi tame isi aron Eno son, eno li. La Ini lun sa. Nelitum arnam kachinghon nei apirda aphan ke nelitum kadokave arat rong si arat nemikar ne rong sa pen danglok nemikar nemikku. Riso basa, sar basa, chuti pherangke, mekar mithun do-an pen boha kachingjokji apor abangke nelitum ai puson en pensi nelitum boha chingjok. Te, lasi, kuru, borba, rongsa, rongsa, sopasa, sarpasa, sopasa, mithu, otor, marap, ojeng, ojesi, arnam, hatuk. Itum ta jo, nokor si, nomai si, tangka chelang an, maha chelang an, lam chekroi, ki chekroi an, him, te kelong an si, itum, ilitum pini arni pini adap pen ke ilitum do chot dom chot di lo, ke itum kitu ke betemang ve rameng ve ramphan ve lo, te arnam atum ta, kechar chung kechar chak arnam anta ilitum aphan bang hok pet aktik pet si bang ethan, ilitum pini kang si ke, kadokave rong si ta, ong pran mepun po, si bang ethan lo, tapi ilitum bang ke la, ju-et, ju-et, aphi tame, ilitum ke, boha pasu ke, pachini nangkok ye pot, angdu, angdong le, ai, entar anak. Hello, mama. Nang dak uthai lo ma, mama. Hala kilo long dak bet lo ma. Dak photo lo. Chalo bo. Chalo den de. Hala mai ben de. De ben tum program de tum do.